więcej 94. Widzimy dom przy ulicy Grabowej. Wiosną, wczesną, marcu, nawet jeszcze trochę wcześniej, na początku marca roku 1995, po remoncie kompletnie nieudanym. Tak nieudanym, że wszystko, co zostało zrobione, trzeba było przez następne lata robić jeszcze raz. Prowadziliśmy się do Milanu. Jak mówią moje zapisy, w 1995 roku, co było dość, na mój, jeśli chodzi o mój rytm pracy, niezwykłe, napisałem tylko jeden wiersz. Tłumaczę to pewną niepewnością, a nawet zagubieniem, jakie połączone było z nowym miejscem zamieszkania. Ale w roku następnym, 1996, zacząłem pisać wiersze. I łączyło to się z tym, a przynajmniej tak to łączy się w mojej pamięci, że na wiosnę tego roku zacząłem pracować w ogrodzie. Bardzo też szybko zdałem sobie sprawę, że ogród przy ulicy Grabowej będzie od tego czasu ważnym miejscem, ważną częścią mojego życia i ważną częścią mojego pisania. No i tak się stało. Bo właściwie wszystko, czy niemal wszystko, co napisałem w latach następnych, tak następne książki poetyckie, jak i książki prozatorskie powstały w ogrodzie przy ulicy Grabowej. Pisałem je oczywiście w domu, przy komputerze, ale pierwsze pomysły, pierwsze kliniki wierszy, pierwsze pomysły scenariuszy książek prozatorskich pojawiały się w mojej głowie, kiedy coś kopałem, albo przycinałem, albo przesadzałem w ogrodzie. Korzystam z okazji, żeby podziękować wszystkim istotom, które wspomagały mnie w mojej pracy, a które spotykałem w ogrodzie, wszystkim sosenkom i dereniom, wszystkim dębom, dęby w ogrodzie są pani, kotom, jeżom, ślimakom, które dzięki temu, że znalazły się w Milanówku, stały się częścią mojego życia i częścią mojego pisania. Teraz po 17 latach, które przeżyliśmy w Milanu, mogę powiedzieć, że gdybyśmy się tu nie zjawili i nie zamieszkali, to byłbym jakimś innym pisarzem. Pisałbym czym innym, w jakiś inny sposób. O czymś, co jest teraz dla mnie niewyobrażalne. Ponieważ już na całe życie i do końca życia i pewnie po śmierci będę, jak nazywają mnie krytycy i recenzenci bardzo często, i ci, co są mi przychylni, chcą mi sprawić przyjemność, i ci, co woleli mi sprawić przykrość, będę i zostanę na zawsze poetą z Milanu. Przeczytam Państwu wiersze, od których zaczęła się moja milanowska twórczość. Pierwszy wiersz nie mówi jeszcze o ogrodzie, ale ogród już się w nim pojawia. Napisany jest w pierwszych miesiącach roku 1996. Ogród pojawia się w nim pod
postacią cesarskiej korony, która kwitła wśród innych kwiatów obok mojej żony. Teraz już tej cesarskiej korony nie ma, nie pamiętam jej losu, bo nie zmarzła w której zimy. Ta wiersz nazywa się Koniec zimy. Śniegi takie głębokie od grudnia do kwietnia. Wiosna jest lekko stopa, a zima stuletnia. Wiosna w zielonych listkach jest tancerka płocha. I chciałby się z nią kochać, choć innego kocha. O młodzieńce marcze marzenia, o lotne antropomorfizacje w ogrodzie stąpa małą stopą. I zaraz będzie kwitła cesarska korona. O tancerko, po wieczu jesteś poślubiona. A zima jest stuletnia kremlowska starucha. Na polskiej i czeczeńskiej prośby zawsze głucha. I leży trup na szosie do Nowogrodznego, a ta zielona wstążka to jest z czoła jego. Ale już wiosna stopą lekko się odbija i trupy i glob cały kwiatami obija. Ogród Milanówku lato. Moi przyjaciele to są wróbelki i przyjazny jest mi żywioł wszelki. Wróble, jabłka, na barwinku kwiatki. Wspólne są tu nasze zagadki. Wspólne nasze istnienie w biedzie i do śmierci razem się jedzie. Jeden strach i sny nasze jedne, o wróbelki, przyjaciele moje biedne. I barwinek, jego białe korzonki, jabłko, które spadło z jabłonki, czarny ślimak i rudy rudzik, o istnienie, jak ono się trudzi. I w purpurze orzechy leszczyny są z tej samej ciemnej przyczyny. Wielki strach jest w jabłkach, wróbelkach, wielka bieda, o jaka wielka. Jeszcze trochę i byt się odsłoni, powie, żeśmy byli tu po nic. Wróble, ziółka, jabłka podziobane, razem z wami przed niebytem stanią. Ogród Milanówku, koniec września. To jest wiersz wrześniowy z 96 roku. Zaraz śnieg spadnie i zaraz uśniecie w kretu wiewiórek, w ślimaku w powiecie. Ślimaki zaraz mróz siarczysty złapie, biały mróz w czarnej esesmana czapie. Czarne ślimaki, krety, głodne jeże, zaraz do gazu zima stąd zabierze. Już na paluszkach idzie nieistnienie, słychać gawronów, żałosne skrzeczenie. Wielki na krety, na sikorki pomór, jadą pociągi do gazowych komór i wcale nie wie, skąd ma wiedzieć próżnia, ślimak czy człowiek, nawet nie rozróżnia. I kot sąsiada, łasy na nornice, znów patroluje moją okolicę. Nie wie, że właśnie zmienia się epoka, obok jest przepaść, o jaka głęboka. Pliszki, rudziki odlatują z chrustu i w trawie orzech leży, ale pusty. A ja w ogrodzie, wsparty na łopacie, jak w Beethovena ostatniej sonacie, słucham jak stąpa śmiertelne stąpanie, jest w moim spaniu jeszcze jedno spanie. Ostatnie jeże wchodzą dziurą w płocie i ty też uśniesz, mój posępny kocie.